Allora 3, 2, 1 E dai Io shiftavo, facevo una cosa Va bene Ok Ma vabbè 3, 2, 1 Vada, vada Non ci incischi, vada Non fammi indugiare Vada, vada Vada, vada Oggi siamo nella serie Serie? Dove siamo? Nella Tech It Legend La puttana Insieme a Giuseppe42 Che troverete Dovete il suo canale qui sotto nella descrizione Che mi muore davanti E poi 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 E niente, basta così Ci troviamo sulla Tech It Legend Quindi versione Lui ha già iniziato 1.7.10 No, non è quella di versione Ah, la versione della Tech It Aspetta, lo dico subito No, che cazzo No, queste siamo nella versione 1.11 1.1.1 1.21 1.21 Scusami Eh, scusa Specifichiamo Non è 1.21 Eh, no Eh, no Cioè, mi sto incasinando anche con le versioni Ti pari? Ti pare? Ti paro? Ti pari? Allora, ti parlo Delle versioni di Minecraft Fanno schifo Dalla 1.5.2 in poi, sì Allora, signor Luca Ora Ti si smaterializzerà Un albero davanti Va bene, fammi vedere Guardate che bella magia Muoviti Ascia Che è Pasqua Muoviti Ascia È Pasquetto No, ma neanche martedì Ma neanche Pasquetto era ieri Si, fatto Ascia Guardate Prendi e lascia Prendi e lascia Prendi e lascia Boom Ragazzi, questa si chiama Tricapitator Serve per, appunto, fare sta cosa qui Luca Perfetto, basta Abbiamo finito la serie Basta Ma, ma, ma Ma, ma Mi ha lasciato da solo Luca Scaviamoci un bunker sotterraneo Però Adesso Oh, cazzo, è vero Abbiamo fatto mezz'ora di intro No, vieni qua Allevati Dove? I vacazzi Cioè, i cavalli Cosa? Va bene Mu, mu, ca Non c'è neanche un albero della gomma Stessa sfiga Dove sei? Cioè, ma lo sapevo che se entravo io in qualche serie Il suo face, boh C'era l'ignoranza Proprio, proprio Paziente Luca Luca Che dobbiamo contorirci una casa Sì, adesso Sì, adesso Aspetta Che prima Mi devo fare un piccone Un attimo Mi manca legna Aiuto gli zombie Ma, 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 ma c'era io il picco Aiuto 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 C'è scavato la posa da solo Bunker Altrimenti Qua moriamo Luuu Che palle Cosa c'è? Luuu Cock Tin Per cominciare così A registrare il video Mi figuro gli altri episodi Ma Lascia Se non siamo seri adesso Figurati dopo Dove ci abbiamo Tante levaccate Possibili Immaginabili Mocchio al catalyst Spacco tu Sono idiota L'ho anche visto il buco Lei è la puttana Vabbè Aiuto Allora Allora Cosa Allora Vabbè Io sono in F5 Vedo Luca dietro di me Che Che Cosa sta facendo Sto prendendo robe Ma dove sei? Dove sei? Dove sta Sto spaccando gli alberi Non ti vede Cos'era? È rimasto l'albero a metà Non è colpa mia È colpa di Diego Cosa c'è? Cosa sta a centrare Diego Adesso C'è un creeper Che ci osserva Sì Sì Eh Tanto non gli è fottuto un cazzo Ti sta per esplodere nel culo? Porca puttana Tu non mi devi guardare Che sono stalker di merda Vieni qua Va bene L'ignoranza fatta a persone Grazie grazie Allora Dobbiamo trovare delle Pee Minziga Quanti scheletri Signor Luca Scaviamoci La Nel senso Sì ma dobbiamo Anche Allora Prendiamo a legno intanto Lui sta facendo Lui sta facendo Giuse Lo sai che a me non piace Vedere gli alberi in metà Lo sai È per questo ho detto Che è colpa di Diego Dio santissimo C'è Era Era Diego Che lasciava gli alberi in metà Era Una volta Adesso nella serie ci stai tu Quindi la colpa è tua È sempre colpa di Diego Che c'entra Io ho paura quando Luca sta così in silenzio Luca calmati Ok ti voglio bene Giuse Continuiamo Grazie mille Allora spacchiamo pure quest'albero Anzi no Questo lo spacca lui Perché è brutto Questo è gigano No Alberi da sotto Ma scusa possiamo cambiare La configurazione Scusa Deve capito Sì E allora Perché non lo facciamo Eh ma Si cambia dalla console O dal gioco Si cambia dal gioco Cioè Ma come si fa Nel senso Che la cambia Ah Ho due ecosciotti Non posso correre Ho fame Io cinque Ti pare Aspetta Minchia Abbiamo i funghi Non li sfruttiamo Eh ho capito Però Dai dai Spac tutto Faccio le ciotole Spac tutto Spac tutto Oh Spac tutto Ma stia calmo un attimo Non so calmo manco Per il Aspetta Una cosa Una cosa che dicevo in tempo Signor Giuse Ma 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 mi è scomparso il fungo All'avanti Ma Quanto tempo è che non lo dicevo Signor Giuse Da quanto tempo Eh Giù che se entra Giuseppe Adesso in chiamato Giù Gli seguo le gambe Giù Stamattina su Whatsapp Signor Giuse Non lo dicevi da stamattina No Al voce sto intendendo Ah Al voce Vabbè Non so parlare Non so parlare Non so parlare Eh capito Eh Ho 13 cosi Pugni Oddio Dove è In culo al mondo E là sotto E qua Ma io non posso correre Non posso più correre Dammi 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 tutto addosso Tenga Tenga Ti vomito tutto Ti vomito tutto Ok Ti difendo io Chi ci ho lui Muori pezzi Ma gli si fiorna addosso In una maniera incredibile Oh oh Sto mangiando Eh mica che novità Visto Ah Non c'era bisogno Allora Ok Sì È l'urro di batt... Vabbò Di balocosani Strega strega Vieni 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 Che senso Eh Vieni strega È un creeper Fultana È uno scherzo Attento È la scherzo Aia Come aia Aia figlia di guzza Muori Aiuto Siamo morti Siamo morti Siamo morti Siamo morti Siamo vivi e vegeti Cioè cuori Siamo morti È sorto il sole Creeper Mezzo il cuore io Aia Che casino Che casino Che casino Che casino Che casino Aia Ti difendo io Ho finito la spada Aia Aiuto Aiuto Vieni qua Perché topa Bello Che ragno Che ragno alla killaura Aia Mio Mezzo il cuore Non ti uccide No Non vicino al crafting Ti prego Non vicino alla mia roba Ok Dove sei Sono qua Allora Dove Ciao Mi passi del cibo A verce Cosa Hai usato tutti i funghi No Ce l'ho E dai Passa Accettate Ok Ok Eccolo Eccolo Mi manca mezzo Cosciotto Fammi ne altro Che cazzo sono Il tuo servo Dio santo Anzi Mangi la cadra Oh Non mi ha dato la fame Che culo Va bene Volteggia del filo Quindi buono Che senso Volteggia del filo C'è polvere da sparo Non si sa mai Ci sono delle mucche Uno scheletro Spezza Appunto Non c'abbiamo cibo Ma c'ha le mucche Abbiamo le mucche attorno L'uomo scheletro Tp Polca puttana Difendomi Mezzo di me Muori Aia Cioè non è che difende me Difende se stesso Capito No Ah comunque Cos'è La rimpatriata Che cazzo Tipiciamo tutti Comunque non l'abbiamo detto Quanti richiediamo Di mi piace Stasera Signor Giuse Boccatoia Mi ascolti Dica Quanti richiediamo Di mi piace Stasera Allora Secondo me Ci vogliono Come minimo Dieci mi piace Ok Dieci Se no Dai dieci in su Se si arriva a centomila Mi piace Non lo so Però dai dieci in su Ok Che cazzo Ah poi quello No Va bene Ah ok Scrive pure O quinto Siamo partiti bene Come primo episodio Dicevano eh Gioca la Techiz Dicevano Oh Però aspetta E' morto Devi ammettere Che è più divertente Di ieri Eh Oh E vabbè Qui stiamo a registrare Non siamo più cazzoni Qua E' normale Io c'ho le lacrime Di già Non siamo neanche A metà serie Stai registrando Con la webcam Per caso No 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 Stai registrando E basta Oh Lu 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 Ma dai Ma sopra la montagna Che cazzo Ah non c'entra un cazzo Basta che ce l'abbiamo Dai Poi aspettiamo un secondo Giuseppe Perché a me sta cosa D'altra ricapitata Mi sta sul cazzo Eh eh 34 secondi Non funziona Va bene Va bene Sti cazzi Vabbè Eccoci Ciao Salve Allora Ho preso la gomma Mentre lui faceva cose E Poi Eh Ho preso Dieci bistecche E poi Vi devo craftare Vi picco La fornace E poi Oh la mela E poi Aiuto Non mori molesti E poi Go per Ma dai Ma che cosa Stai facendo tutto Non c'era una casa Stai facendo già tutto Eh oddio Lu Oddio Che culo Tu sei scemo Cioè Tu sei scemo Dungeon Acqua di merda Un dungeon Come dungeon Do di già Lo giuro Posso dire una cosa Che culo Ah Pensavo che mi insultavi Dov'è che sei Aspetta poi non la capti Aspetta Qui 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 sotto Lu Lu Eh beh qui sotto Certo perché la mappa aiuta Eh Sì Obvio Ah eccoti Ah che so Si qua sotto Ah Luca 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 Aiuto Tap Tap Lu Lu Ecco Bravo Lu Lu Vieni Segui Aspetta Non ti sto seguendo Aspetta Hai una spada Hai una spada Lu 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 E qua Luca È qua Lu Lu È qua È qua Aiuto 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 Lu Non c'ho frecce Si si non c'ho frecce Ma ma no Ma chi l'aveva visto? Ma chi l'aveva sentito? Ah Signor Lu Mi rivedo la skin Yeah Basta morire per rivedersela Che Luca Muori Ma vaffaculo Sì Pari va Non c'ho più le robe Ma porca Ah ma sei forse pure tu? No Ho fatto finta di morire Ti pare? Eh no C'è scritto in chat Ah si c'è scritto in chat Ah è qua È vero Pirlo No Lo scherzo è trammazzato uno zombie Si lo so Aia Vai vai Te lo tengo io Scherzo è trammazzato Tutto anche la tua roba Tutto tutto Vai vai Ritorna Preso tutto Ritorni C'è Lu Ma quanta roba c'aveva Gio santo Ma muori Ma muori Più di puttana Cos'è che avevi? Eh ciao Avevo il legno Questo ce l'avevi Questo ce l'avevi Questo ce l'avevi To Questo ce l'avevi Questo ce l'avevi Questo ce l'avevi Papà Papà Puttana Aspetta Pronto Pronto Palle Non riesco a registrare oggi No eh Luca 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 Porca trova Eh fai torce Ahia Luca C'hai pietra Fai torce Hai pietro Non ho pietro Fai pietra Eh porca puttana Giuseppe Mi stai facendo rincoglionire Davvero Eh lo so È il mio forza Che culo eh Oh carbone Carbone Senti Spacca sto cazzo di dungeon Di merda Robbe Robbe Mi ha trovato Robbe Noi scappo Ciao Ciao È stato un piacere Venghi Venghi Siete dei pezzi di merda Arrivederla Ciao Giuse Ciao Ciao Dobbiamo costruire qualcosa Eh sì Cosa cosa Grazie